E cumò spazi a la rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. O vierzìn chest apontament cu la rinassite dal Fogolâr Furlan di Ginevre, fondât intal 1968 e tornât in ativitât une altre volte ai 26 di Avrîl passât, cuntune gnove assemblee gjenerale e un gnûf statût. Presidente e je Agnese Trevisan di Codroip, che di 12 agns e je a stâ in Svuizare, che e je stade propit la animadore da la rinassite, tornant a cjatâ fûr i vecjos socis, tornant a metiju adun e organizant il gnûf inviament da la associazion. E je propit jê a presentânus, intun cul so vicepresident Beniamino Michelutti, lis iniziativis pal avignî dal Fogolâr. Scoltìnle. Presentate la gnove presidente dal Fogolâr Furlan di Ginevre. Ce intinditu fâ cumò, come prime robe, come prime ativitât? Alore, prime di dut, i vin di ripuartâ in alt il non dal Fogolâr e dal Friûl a Ginevra, come che al jere une volte. Po i vin sicuramentri di tirâ dongje i furlans, ducj i furlans di Ginevra, zovins, mancul zovins, i vin di fâ un grant fogolâr come che al jere 500 personis, come che al jere une volte. Mi plasarès organizâ la fieste dai 55 agns chest an. E il Fogolâr di Ginevra al à començât nel 1968, e i vin di fâ la fieste chest an. Sin chi cul gnûf vicepresident, che si clame... Mi presenti, Michelutti Beniamino di Rodean dal Bas. E dopo? Ce ti spietistu dal gnûf, dal Fogolâr, no gnûf? Sperìn ben, sperìn che al lei indevant cun fortune. E auguri a la gnove presidente un bon avignî. Grazie, grazie. E di Ginevre si spostìn in Canada, dulà che e je stade fate la Assemblee Gjenerâl da la Federazion dai Fogolârs Furlans Canadês. A Toronto si son tirâts dongje i rapresentants di Calgary, Edmonton, Winnipeg, Hamilton, Montreal, Ottawa, Sault Ste. Marie, Sudbury e Windsor, comprindude ancje la societât feminine di Toronto. Lis elezions da la federazion a àn tornât a confermâ il president Giuseppe Toso e dut il consei diretîf par un altri mandât. Toso duncje al guidarà i festegjaments dal prossim 50esim aniversari da la federazion, che si fasaran intal 2024. E o sierìn cul salût a ducj i furlans di bande di Zeferino Veronese, 85 agns, storic soci dal Ent Friûl tal Mont, che al è tornât in chescj dîs ca in Friûl da la Gnove Zelande, adun cu la fie Tania. Bundì, jo mi clami Zeferino Veronese e ven vie da Torviscosa e soi lât vie in Gnove Zelande par 65 agns e cumò 'nd ai gust di tornâ a jodi chi tal Friûl e tal ufizi dai furlans chi, che mi sint un onôr e content che mai, e soi vie di 65 agns, e ademût a ducj i altris furlans che sês vie, vi salût jo e mandi par cumò, e alore, ademût soi content che mai di sedi chi cumò. Mi sint un onôr di sedi chi tal ufizi. Mandi, mandi. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri ae stesse ore. Mandi e buine serade, riviodisi.